pameran tugas akhir. Mahasiswa Desain Komunikasi Visual. Fakultas Seni dan Desain. Universitas Negeri Makassar. Bagus, bagus. Banyak inovasi baru dan banyak juga yang sangat berguna untuk masyarakat luas. Bisa jadi inspirasi untuk bisa lebih berkembang lagi karena yang di sini lebih keren pastinya. 3D animation, video profile, motion graphic, film dokumenter, city branding, ilustrasi.